Jotana phongkaham tei lamsogo ani channel khajani tahok tei buhuk songrono engke jotana kaham tongna hani khakayo engke phadi tabu kaisa haina hai balai keno tomung sitra tei hamya mo hai tini school bising rogo je englai tongkha sini borok jara porinai rung sirnai rok balai keno hamya amo abon baga kok jana musungo jara je borok ni guardian tini borok no thik khainang thong tamni nikemo balai kheno laisi maisisa tini o je rung sirnai norok mo haing tongmani ani kongno khnai jurisini tongkha kai norok khnadi tamni nike mo balai kheno saya kalayo tamongke norok wan sugui nedi nijini ama babu norok no boma haike tini rang puisa khibui porinui tongna abo norok wan sugui kisapono nayana engke norok wan sumani dorogar tamni hinke norok nijina ama babuni saksaka sawi tini porasuna khlainani thanibo tini norok omo haike lachia khusia ngoi tong haike sanaiba hediba khajani tahukte buksong engke ang sanamu sungo boroni jara je guardian je nugui tongnai rok no ang sanamu sungo norok nijini bushano kaham khlai naikoldi te saitokdi tamni hinke sili borok mo haijagono klugo tei kwbangma nuk tongo kaisani bihik bai kaisani busai khalaimani kaisani busai bai kaisani bihik khalaimani khajani takuk tei buhuk song engka norok aboni mangpulino norok nang kisisa fungnai norok naitoni phasisui paithak jora Abang ni tahu liang. Gak tabu me. Amo jora la sigui. Chade celarang kita ngeceng. Abo jora la sigui. Oh biar dong naik ke tengok. Apro. Beri robo tidak sering mana nango. Ketam. Jadi nomor tangga pas rok kan nango. Dah. Letina thang pas khebeni ka ka arum dana. Lagi sharap ko je letina nak sikla khana ka botol do ta jare. Angkat tu botol dana lo. Makanya na boleh percaya. Dah. Makanya jadi tu botol ta jare ya amru tam khai mana amran si thang bai. Dengan hanya tang ti ke tang tang. Malu khai baran saya rok thang rong kai u bui panjang rok kai ke pada kota. Gila. Tatang su. Cuma. Kai u beri rong ni oh men rong maka butam bagi. Oh apa kasih ni yang tunggu do. Gay jotono lamsugo ani dara munai shona bai tini ni video ka narok thamel title nungulu Simon thangana ang tini kaisa bekhaw nangmani kokno share khaina ma phakya tamni kyang kebani bagai askai mane iko tini ke ok komeno nugo yang onek no bekha dukhunaka teibo sijutinyo sia ke bo khayo aboni bagainya ang tini ok sana ni kichati ya mafikan norok bai norok ani saya tong hangkana kadi ke phadi ok bom tei norok no khnari wana kok hece obo mane chigon mikon kok rong ka yang ignore khai kamu but obong kha bukhanang mani kok aboni bagai yang tini mafakya bini comment ikon norok screen no nugo nyamakna am tami ni comment khaka bikhari besa gori besa tongna sana ringya am tirok ke comment khayo kono obon nangma kok dabo ang to bini mai chai tongnya bele hedba ani kamai bayang sai tongo ani buma ani masari khajani takok tei buhuk song norok nugui no mangkhana tei karana mangkhana hangga phadi haina hai sini takok sini nimai debarma tini kaisa bo youtuber do ang bagini simno kise bini video rok nayo angkai tini bono bahaino tirprasa je comment hambia khlaimani bigra hanmani ama belaikana saya tamni hinke seng tirprasa nizre modde judishina mo haying tong lagi angka belaikana saya tamni hinke bigra tamno hin bigra tini bo bigraya bo tini
bigra ngnani hinai ingya tini jara kobang mano tongo bo simi ya bigra o hasaka o jotono saima kana norok news rok nukna jotono dili no YouTube rok khulugui nai tongo norok saimano bigra busuk joroti kobang haipano kebo sana nangya tini bigra hangkai tini norok saimano je sini borom gedang sini dara pohor norok bo bono saimano kahamkani sinigo tini gorib no bigra hingya hanai chusu subao nas naikolo hamiano boma hike hamrnai hinise saitak layo tini norok hangkai tini kaisa bengai comment hamya khlainani ama haya tini bini jagao nungbo juricino tini ingkangkai nungbo saimanai khajani takukte buksong norok jara je comment khalai rangna ang sanam sungo ama hike comment rok tak khlailedi tamningke tini nungo comment hamya khlainai sini takuk nimai de burma bo ungkha nini tamuklai nini mungsa klai ya phana ngoi mano haipano nini takuk ni songlibo tini nini amani ba nini kakani bohokni asaya phano bo tini sini tirprasa ba sini borok tini thui thancha sung aboni bagai norok wansungna nango mohai tang laidi tamningke kaham sadi kaham bai tongdi haigese joto baino kaham jangnai tini haipano bo jol yawoi tini request khaika je ama hike comment ta khlai di hinai khajani takukte buksong tini sung tirpasa mo haingi tongkhangkai nijera moide mo haing tongkhangkai balai khano saya tei norok nugui no mankhana je school rogo sini borok busu joroti letra petra angui tongbai tini reng seringya karei tini porya karei omo hairok angui tongkhangkai sung balai khano saya tamningke sung agini simino saya hangkai sung nugui si tongo tini aroni je master rok no ang sanamu sungo tamu jani khe tongbai kha saimia request khayo ang norok no jara je omo haike tongnai rok no norok kisisa saitokri naikoldi norok no ang amsung no kasanai tini ni simi ingke aboni mangfuli tini sini takok nimai deborma tamhni saka bini je bo comments samani kisisa aboni mangfuli sawi norok manana ang norok kisisa phungnai jotono nai tongdi